Канмалли кунсенче тӗп хуламӑрти Петров урамӗнче пулнӑ инкекпе ҫыхӑннӑ шӑв-шав лӑпланмасть-ха. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков авариллӗ ҫуртра пурӑнакансемпе тӗл пулса вӗсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене хуравлама тӑрӑшрӗ. Калаҫу хваттерсенчен пурлӑха кӑларасси, ҫынсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси ҫинчен пулчӗ. Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫурта 1960-мӗш ҫулсенче купаланӑ. Ҫурт пӗрремӗш хутран пуҫласа тӑваттӑмӗш таранах ҫурӑлнӑ. Специалистсем пӗтӗмлетӗвӗ хыҫҫӑн ҫурта хӑпартнӑ чухне паха ӗҫлеменни паллӑ пулнӑ. Ҫуртра пурӑнакансем ҫывӑх вӑхӑтра пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерме ыйтаҫҫӗ. Анчах та вӗсен кӑштах кӗтме тивет. Ку паян-ыран татса памалли ыйту мар. Инкеке лекнисем хӑйсен япалисене авариллӗ ҫуртран кашни кунах 14 сехетрен пуҫласа 16 сехетчен илсе кайма пултараҫҫӗ. Ятарлӑ службӑсенче ӗҫлекенсем вӗсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме хатӗр. Унсӑр пуҫне ҫынсен пурлӑхне пӗр ҫӗртен тепӗр вырӑна куҫарма хула администрацийӗ машина та уйӑрса панӑ. Енчен те япаласене ниҫта та хума вырӑн ҫук пулсан вӗсем валли ятарлӑ пункт уйӑрӗҫ. Пурлӑха хуралҫӑсем сыхлӗҫ. Хальлӗхе малашнехи тӗллевсем паллӑ мар-ха. Чиновниксем ҫӗнӗ сӗнӳсемпе эрне вӗҫӗнче паллаштарма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Александр Петров.